við erum komin í samband við höfuðborgina en þar verður innipúkin helgina og hann Ásgeir kominn á línuna hjá mér, sæll og blessaður. Já, heil og sæl. Heru, það bara fjör hjá ykkur framöndanum helgina í borginni og ekki skemmi veðrið fyrir þó að þið séu náttúrulega með hátíð sem heitir innipúkin. Já, það þessu öllu. Já, já. Þannig að við erum náttúrulega mjög ánægð með hérna, þetta veður og allt það og það skipt ekki öllu máli fyrir okkur hér í Reykjavík akkur þessa helgina þar sem hátíðin svo segir heitir innipúkin og fer fram innandyra. Já, já. Fer fram hér á tónleikastöðunum Húrra og Gauk og Stökk í miðbæ Reykjavíkuborgar en við erum enga síður með úti svæði sem við erum að standsetja núna. Við erum búin að kyrfa götuna og smíða bari og hengi ljósaseríur og ég veit ekki hvað og hvað ekki og En eins og þú kannski heyrir hérna fyrir aftan mig að þá Hjaltalín að gera hljóðpröfu. Já, já. Þannig að það mikið aksjón hér í miðbæ Reykjavík og akkur að húnna og eflaust verður æðislegt sjö sem byrjar klukkan átta með því að Snorri Helgason ætlar að ásamt hljómsveit að opna hátíðina. Já. Og svo verður við hér í góðu stöði bara langt fram á nótt og endur með þetta aðfram mánudags. Og hvernig er svona staðan á okkur fyrir helgina? Er orðið uppselt eða á fólk eitthvað mögulega að næla sér í miða? Það eru ennþá tilmiðar, það verður alltaf uppsett á innipúkan, þannig að ég mæli með því að fólk hafi hraði hendur á, það eru miðar í forsölu ennþá til inn á tix.is, það bæði að kaupa helgararmband og svo að kaupa sér inn á einstaka kvöld líka, en svo verður við hérna með miðasölu á staðnum, þar sem að þetta vestla sér miða einnig, og þar hún Edda, vinkona mín, hún stýrir miðasölu með harði hendi og ég starta til að koma og skála við hana Eddu í kvöld eða yfir helgina og fá sér eitt arbandi þessu. Já, nákvæmlega. En ef við förum að liti kannski yfir það sem í bóði helgina, ég sé að hérna, það MC Gauti og Friðrik Dór og Glowy og hvað, Helgi Björnsson og Búki Tröbul. Já, það nefnilega, það búin að myndast ágætilega skemmtilega hefðun á innipúkanum sem með þeim hætti að við tökum einhverja góðsögn úr íslensku tónlistarbransa. Já. Og smeglum saman við kannski eitthvað sem nýrra og óreindara eða hérna og úr verður alltaf eitthvað ótrúlega fallegt við gerðum þetta með Megas og Grísalabalísu á síðasta ári þá var það Jakob Frímann sem að smelti sér saman með Anna Badama og núna það Helgi Björns góðsögnin sú og disco hljómsveitin Boogie Trouble sem að ætla að setja löginas Helga í diskobúning en svo eru við líka þarna með Agent Fresco og Hildi eins og þú segir GKR, Mistrýmingu, Aron Khan Snorra Helgason, Gangli, Karó Royal, Hormóna, MC Gauta, Valdimar, Jófríði, Köttkráp, Axel Flóen, Glowy, Friðrik Dór, Hjaltalín, Singapúr Sling, Auður og Herrar Netusmjör og svo loka Grísalabalísa hátíðinni. Þetta alveg óendanlegu listi. Já, þetta er rosalegt og líka þá svo gaman að halda svona tónleikahátíð á stöðum sem að sérhæfa sig í að gera það við. Þeir eru alvöru hljóðkerfi, þeir eru fagfólk í öllum stöðum. Flottir hljóðmenn á heimsklassa og sviðsmenn og allt til allt. Þannig að þetta er svona, þetta er þó að það sé mikið quantity að þá er quality í fólkurinni. Já, fólk að kaupa engungu helgarpassa, er þetta að kaupa sig inn á eitt kvöld í einu eða hvernig virkar þetta? Já, það hægt að kaupa sig inn á eitt kvöld í einu, helgarpassin kostar 7.990. Já. Á meðan að miðið inn á start kvöld kostar 3.990 og þetta eru tvö svið svo í bland við þetta úti svæði hérna sem að það hefði hægt að fara og kannski aðeins að anda á milli atriða eða í býstum því að það verið mikið hitti á einu púkarum í ár. Já, maður býst í því, úrstu, mynd að segja mér að hérna, rétt árunni fórum í loftið að þið verið búin að tyrfa þarna líka eitthvað hluta svæðinu? Já, við hérna erum búin að gatan sem að hérna daginu standa við heitir Naustin og við fengum góðustöld leiði frá borgaryfirvöldum til að loka þessari götu og tyrfa hana. Þannig að hér sem sagt, eins og ég talaði áðan í ákveðinni þversum svo sem við innipúka konsepti útisvæði, það gras því að það náttúrulega einfaldlega þannig að það eru sumir sem að hreinlega geta ekki verið án þess að finna lykta grasi þessa helgi segðu og við erum svona aðeinslega byrjuð að hafa áhengjur af því að það munu kannski einhverju erlendir ferðamenn bara hreinlega tjalda henni nú það kæfi mér ekkert á óvart Það er það nýjast. Það er nánu að samt ekki að stinga neist að það alveg nýður, svona ég hugsa, fyrir vatna það er mikilvæg að gera því. Það maður veit aldrei hvað þeim dettur í hugspúl. Já, þeir eru fannir að tjalda í görðum hjá fólki, þá er þetta nú alveg orðið ágætt, sko. Ég sá með sjónin í vík. Já, já.
En þau leiðu við bara að sofa út og svo bara fóruðu og það Já, já, svo eru horfin bara Það allavega, þau grípa allavega ekki tómt hérna ef að svo verður, því að hér verður hér eru líka veitingavagnar þannig að fólk farið ekki að vera einhvern annars, þá heldur bara nákvæmlega hér hjá þér í mjúku þannlega Nei, nákvæmlega Áskil, gaman að heyra í þér og bara góða skemmtum til ykkar á innipúkanum helgina Takk að þér aðeinslega fyrir, góð kveðja til Suðurlands Takk fyrir það, fyrir bless. Takk, bless.